Hai ripengrang, rimchaksotaia na·simang sakantikon changsatai angni gital video-ona. Da·alni video-de phone addiction-ni gimin ong·gen. Indakemingde na·a video-ko niengon like ka·na gualnabe. Aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Aro channel-ko subscribe ka·engon na·simang kanti ong·dakgipako step ja·ode video gitalko man·sojoa, uni gimin kanti ong·dakgipako step jolbo. Hai indakeming video-ko an·ching niangna. Nokdang ge·sao man·e cha·begipani nokdango demechik saksa dongachim, uan Manchi ong·achim. Uni pagipa Rajesh una uni birthday-ni somoio dam rakbegipani smartphone-ko gift on·ahachim. Ua salonin Manchi an·tangni mobile mangsan salantian somoiko re·ataiachim, mamung dakjahachim. Manchini mobile addiction-ni a·sel uni ma·gipa uko maneng simsimna gita nangaha. Jensalo pagipa office-ni nokona re·baa, unon uni ma·gipa uko aganna gita sikaha. Ma·gipa aganaha, nibo nang demechikko. Dam rakbegipa phone-ko nang·ni gift on·ani a·sel da·ode mai ong·engaha. Pagipa aganchaka, maina, mai ong·a angni demechikra. Ma·gipa aganchakaha, maina, na·a uijaenga. Ian to tengsin, mi cha·a somoi gita cha·engama, tua somoi gita tuengama, ma poraia somoi gita. Pagipa agantaiaha, dongkana, bilsi dambemiting, indakmiting, jeba dakna sikmiting. Na·ade mai, kali complain ka·nasan rama sandi dongaibo. Uko agane pagipa ka·sin ka·sin ka·dinge room-china napangaha. Ma·gipa agantaiaha, jeba dak na·song paningsa uia. Naman aganode na·song ulta pulta agansimaia. Indakari somoi re·angman·aha aro salsao uni uamangoni nokona chatchi sokbaaha, uan badiaba city-oni ong·achim. Miksonganiara uan Manchiko namchik sing·na gita re·baachim. Aro ua sokbagiparangoni ma·gipa sing·aha, "Bisal na·ara uako namchikko namnikaiama? Angade bilongen namnika." Bisalba aganaha, "Oe ama, angaba namnikaia." Unon Bisalni pagipa aganaha, "Atcha nokode hai re·bojok, re·banggipa jao an·ching date-ko fix ka·na." Indake Manchi jalsani ja·man bia ka·e segipani nokona re·baaha. Indiba adita salrangni ja·manosa Bisalni nokni manderang Manchini phone addiction-ko uiaha. Salsao manitang uni kam ong·gija dakako nika. Aro Manchini manitang ta·rake gas-ko off ka·ataha. Aro manitang uko inaha, "Hare namchik, nang·ni gisikara batchisa?" Aro Manchi inaha, "Sorry mani, anga game kal·emingna busy ong·e nikjaha." Aro Manchi sorry ra·enba an·tang room-china nape katangaha. Aro manitang uko gisiko ka·na gnang nirikaha. Aro manitang gisikosan an·tang chanchiaha. Ia namchikkara mai dakgipa gisikan ong·pila, kamoba on·siaba simsak. Basakoba maiba dakna gualgen, basakoba ba·ra sosiako ramna gualgen. Salsao Bisal aro Manchi a·palchi rona gita ong·katangaha. Indiba Manchi an·tangni phone mangsa phone dake rama jolgimikan busy ong·aia. Bisal Manchiko sing·aha, "Manchi, na·a gisiko maiba sikanirang donga ong·ode, maiba miksonganirang nang·ni jumangrang donga ong·ode, aganbora." Indiba Manchi mamungko knachakgija ua an·tangni phone mangsa phone dake busy ong·e mamungko knachakjengachim. Unon Bisal uko rakke okamaha. "Manchi, Manchi, knaengama?" Unon Manchi Bisalni ku·rangko knae, ua phone kal·akako dontonge bik dake Bisalko niaha. Unon Manchi aganchaka, "O sorry, sorry, na·a maiko aganachim?" ine sing·taiaha. Bisal agantaiaha, "Na·a nang·ni jumang maiba dakgiparang dakna sikanirang dongama inesa nang·ko sing·engachimba, na·a uko chu·sokatna sikengama inesa sing·achimba." Unon Manchi mamung time waste ka·gija bik dake una aganchakaha. Manchi aganchaka, "Anga aeroplane-o songrengna sikenga. Aro kamsekom anga five star hotel-o salgnirang donge nina sikenga. Iasan. Aro ian angni chononi jumang." Indake uamang sakgni golporore adita ramako re·angan re·angan ua matchu kio ga·brek man·aha. Indake Manchini ba·ra gitalo tangdaptokaha. Aro Manchi jagoke inaha, "Aiao ong·jaha, angni ba·ra gital, ba·ra nama nampan nosto ong·aha." Indinianba Manchi grapaha, aro sambao donggipa manderang ka·dingsteke on·aha. Aro Bisal aganaha, "Hai, nokchi ibo, mamung ong·ja." Noko dongoba Manchi an·tangni phone mangsa phone dake busy ong·e rosimaiachim, mamungkoba skijachim. Pringgipino Manchi, "Hare, da·alde pringni 10 baji ong·pilaha. Selfie ge·saba ra·kuja," inenba ua selfie ka·mitingchim. Bisal office re·na gita ready ong·e re·baaha, aro Manchini dingtang dingtang position-o selfie ka·e dongako nikengaha. Aro Bisal inaha, "Ia mobile jakkalgipade taningan short ong·ahade. Angaba mobile dongode chem sala." Aro ua jikgipakon dina, "Manchi, angni tipen ra." Aro Mansi aganchaka, oe, oe, kitchenchi ready ong·ahane. Pizza-ko kari puna mangmang sanjok, da·o anga tariatgenba. Indin ian ba ua kitchenchi napangaha. Indake bi·sa aljikgipani phone addiction-ni a·sel, uni skoo salantian tension-sa barigrikkengachim. Aro bi·sal gisiko chanchia, ia jikgipako maiken anga skie ra·gnok. Phone addiction-ni a·sel salantian noko disturb-sa disturb. Indake bi·salni chanchiromitingo uni ma·gipa kamgimin sariko una ra·baa mesokaha. Aro ma·gipa inaha, bi·sal, nibo nang mandeko, ang ba·ra gitalko mai ong·ataha, gital sari sangaha. Aro bi·sal ma·gipako sing·aha, hare, ia saride nang·ni biaonisachimde, maikisa kamaha? Ma·gipa aganchakaha, namchikko istri ka·na gita on·achim, ua Maharani phone-mung busy ong·emingna ang ba·rako kamataha. Bi·sal aganchaka, ka·sapae ai dake aganpanabe, anga Mansiko agan skie ra·gen. Ma·gipa agantaiaha, angade agan skie ra·an ra·an neng·pilaha, da·ode na·a skie ra·bojok, name skie ra·bo. Uko aganenba ma·gipa room-china napangaha. Aro bi·sal gisiko chanchiaha, ina baten haida bang·bate dal·bate loss ong·naba donga. Anga maiko re·rakna nanggnok. Salgipino bi·sal kusi kusi an·tang office-ni nokon attamchiba re·baaha. Aro aeroplane ticket ge·gni aro dal·begipa five star hotel-ni book ka·gimin lekkakoba ra·bajolaha. Aro ua jikgipako okamaha, Mansi, Mansi, bachijok bai. Unon bi·salni ma·gipa so·so jingding dake ua re·baaha. Aro bi·sal uko sing·aha, mai ong·a ai? Nang·ko da·al dingtange nika, maiba ong·ama? Ma·gipa aganchaka, mamung ong·ja. Attamchiba call ka·ora na·ara mainasa receive skaja. Bi·sal aganchaka, sorry ai, anga nang miss call-ko nikachim. Dakeming anga office-o busy ong·achim, meeting dongani gimin, dakeming call ka·pilnaba gualpilaha. Mamung ong·ode dongjama ai? Aro ma·gipa aganchakaha, kosakchi na·song room-chi re·angbo, nang·ko Mansi sengsoenga. Bi·sal ma·gipani kattako knaon, uni gisiko tik dake nangtikaha. Bi·sal room-chi napangon uni jikgipani grapani bimang aro ja·ao ba·ra pindape toe rosoako nikeaha. Aro bi·sal jikgipako okamaha, Mansi, ia nibo anga nang·na maidakgipa surprise-ko ra·baa. An·ching Malaysia re·gen knalni salsao, an·ching jeming bosturangko bag-rangko tariboha. Bi·salni kattako knaon uni jikgipa grapaha. Bi·sal sing·aha, mainasa grapenga, angade nang·ni chononi jumang nikbaenggipakosa chu·sokatna jotton ka·enga. Na·a mainasa grapskaenga? Unon Mansi an·tangni ja·ao pindapenggipa ba·rako salgalataha, aro bi·sal uko nike jagokaha. Bi·sal sing·aha, hare mai dakaiara, mai ong·a, ia a·sela maikisa ong·aha? Unon Mansi bi·salna katta gimikko aganaha. Da·al chinga maniming apsan mandirchi re·angna gita am·achim, dakemna anga sari gitalko ganachim. Aro anga kosakoni ka·machina step-ko ong·katangengachim. Unon mai ong·aha? Mansi sari gitalko ganenba ua an·tangni room-oni ka·machina ong·katbaengachim. Aro ua step-ona sokon selfie ka·na gita sikaha. Aro selfie ka·engachim. Aro Mansi indinaha, aio, bilongen sile nikenga. Angade selfie-de ka·na siktilaia, inenba ua selfie ka·engachim. Indake Mansi selfie-na riktinge ua step-oni rimbilsotenba ka·maona ga·akaha aro chrikrike grapaha. Aro Mansi graproenba manigipako ua okamaha, mani dakchakbo, dakchakbo inenba. Uni ku·rangko knae uni mani tangtara tara katenba re·baaha aro uko sing·aha, iara mai ong·aha namchik, na·a grapnabe, anga da·o doctor-ko okamatgen. Unon mani doctor-na phone ka·ataha aro uamang ambulance watatenba angko hospital-china ambulance-o rimangaha. Unon bi·sal aganchaka, oh sorry, angade indakgipa a·sel ong·oba nokko dakchakna gita mamung dakchakaba dongjaha. Aro Mansi aganchakaha, sorry-de angasa ra·na ka·a, angni a·sel na·a napile loss ong·aha. Da·ode angni jumangde jumang ong·e dongaichina. Unon bi·sal aganchakaha, ong·ja, na·a nangni chansogijagipa ong·a. Nang·na anga nangni jumangko gimik chu·sokatesa dongen, na·a jajengnabe. Mansi bi·salni kattako knaon graprorona sikaha, aro ua an·tangni jako phone be·kenningako ra·enba grapaha. Bi·sal aganchaktaiaha, are, are, grapnabe, anga nang·na phone gital ra·bagen, na·a jajengnabe, nang·ni name dongani gimin anga kusi ong·a. Mansi bi·salni kattako knaren, ua an·tangni jako ra·bitgipa phone be·kninggipako dustbin-o galataha aro aganaha. Aro Mansi aganchakaha, na·a angna kakket ka·sa chong·mite ong·ode, mamung salon angna phone-ko ra·bataina gita nangjawa. Bi·sal sing·aha, maina? Aro Mansi aganchakaha, mainanoba ia mobile addiction-oni anga chel·na gita nangchongmota. Da·ode an·ching sakgnini ki·sango darangba re·bajawaha. Bisal aganchaka maina, an·chingna ka·dingna kal·erogipa bostukode nangchongmotaba. Bisalni kattako knae Mansi kratcha·aha aro Bisal uko ka·sae doktopaha. Mitelbea na·simangni video-ko chakchike nisoanina, dakemingde na·a gita mande ong·achimode channel-ko subscribe ka·an baksa notification-ko man·sona gita bell icon-koba press ka·bo aro na·a video-ko namnikode nang·ni namgipa gisik ka·tongchi video-ko like ka·e donangbo. Video mairokom ong·a alamala talataniko dakna gita comment alamala ka·atbo. Dakemingde ianon video-kode dontonga, sakantikon mitela, bye bye.